Rongbongkhat pathu aklam along Village Level Knockout Football Tournament mate player selection kachepate angdung kitipon. Kedamtang Paipai 7 pen niphai 15, 2023 arni an apharman Daihuri Rongbongkhat Sport Association mate DRSA Committee atum pen chepatir piponsi ni 14 apharman aphan player selection aphan chepate pajutpon. Duarbagori constituency keparlo lakha 26 Deithor Police Station angkang Rongbongkhat pathu aklam along ni 14 apharman aphan Village Level Knockout Football Tournament player selection apharman team 11 an chepatepon. Lasonsi bangso Village Level Knockout Football Tournament kapathupon along kapathikpon lake DRSA kongchunbang Lison Hanse pen kethanpon mate committee pen aron kacheraipon aron ateng pulote lake jongsi kepathu kethek lapen aron atang kechoklim abang aphan pulote nong-e sitame thikpon puta ningjepon. Winner 10,000, runners up 7,000, lapen best goalkeeper prize 500, anparta best player 1,000, lapen higher scores 500, best discipline team 1,000 pusitame pathikpon do puta pherangke angno Lison Hanse DRSA kongchunbang pen thanpon. Labangso Village Level Knockout Football Tournament mate player selection kachepatepon team 11 angbong pen kethek muchot mate kapathu keme muchot ajok Ove Kimi FC lapen Langthoithepi FC atumsi final match chephoponlo. Bangso ahut pupu kethek chingbarchit ajok pupu team sitame goal chipiponlo. Bonta homanchit ajok apor chodet pen tie breaker pen Langthoithepi FC atum pen goal 3 Ove Kimi FC atum aphan piponsi winner 10,000 anong-e chepalongponlo. Lapen second prize mate adunthu anong-e lake Ove Kimi FC atumsi 7,000 runners up anong-e dengponlo. Bangso Village Level Knockout Football Tournament player selection pathupon along aluhi aman pen Dr. Harsing Rongphar lapen block along klembang Sonjoy Teron lapen ke-ongdung kethe kiding atum chetongdunsi mei ardi pidun mesen pen bangso kapathu pajutponlo. Daihuri pen Amos Ingti, Karbi Anglong News Channel. Piklo itum. Anat pen itum non si kehai la. So select tet long hai. Itum ning Ade goal ko-an pensi kehailo? Itum goal thom pensi hai. Goal thom pensi hai. Di komat pensi kechethulon de? Itum Dai Hanserong. Men Hanse. FC Men Hanse pensi kechethulon. Nanglitum nangli ning arong pilo di? Ning arong pilo. Nat pen lo nanglitum mane? Itum inglong arat. Pen Langthoithepi itum. Nanglitum lapuson pathubom ma rong ta? Rong pathubom ason he, phir ave itum asap si khilabom. Tame latum nanglitum lason practice bom ma kaita? Practice. Practice bomlo. Phir ave. Tangte nangtum la mate Karbi Anglong Autonomous mate Council mate KAAC aphan nangtum ahin pen kopilo kachiningri dunji ke nangtum arong aphan ke? Itum an chiningri atum itum inglong phir ave. Lasi sir atum nangchiningrilo. Karbi Anglong Autonomous Council Education EM aphan phir lang pernah kita. Phir pernah kita. Itum phir ave jalo. Khila atum ke ning hang vek vek. Sami phir ave jalo. Si sir aphan nangchiningrilo. Ko-an bak thin thenal to arong field ke? Asap ke chiri si. Chiri si khila do. Lasi prapjin pen nangpitha pulo bodi nangtum. Nelitum aphan thangta kerap vet pen lang jersey boot kadokave ta nelitum limit thang chenam lang sir. Sitame lapu-an hai. Oh, la-an sitame nelitum bor-ilo. Ya, phir ta ave nelitum ke inglong angsong arlong ang ajo asap ave. Kalang di. Nangke nangtum la rong pen, nangtum ko-an kilometer di nangtum kahelo. Rong pen kachehelo. Kopi bang phir. Kali rong, hoi na suli pulote, nangtum pen ko-an. 10, 15 kilometer. Pene 5-6 kilometer bak doi sir. Nangli men thai ma? Nangli men thai ma? Men Rupsing Rongpi. Oh, nangli captain lo di. Monit atum aning arong kachepi arani ahut setame epran imui kedam chipu thekthe. Lasi monit kithi kejang ke etovar pu asar lamthe penta mandet. Sonsi Paipai niphai 15 arni mate India Independence Day arani ahut bangpho jirpopo atum aning arong aje pen Kangthilangso alangsun kijui kelang damji pu aphan jirpo bangpho atum damlo. Sitame alanglitum Kangthilangso tovar along kopi koson pen lone registration number AS02T 3712 akar agari pen kachingkoi ajok inut apran damjui. Apran kedamjui abangphu aphan Dengaon se kelang ahem along an sitame ponlang. Sita un-edetsi apran damjuilo. Apran kedamjui abangphu aphan non amat ke Pradip Debnath pusi pangthekpon. Lapen arong abangke Howraghat asor pusi pangthekpon. Dongmukak pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. আমি কান্তিলাংচতে গৈছিলোঁ। গৈ পেলাই আমি তলৰখিনি বহি আছিলোঁ। জাষ্ট গেটৰ নোপোৱা আগত আমি তলতে বহি থাকোঁতে আমি তাতে আছিলোঁ। তেতিয়া সিহঁতে চুমুৰ লগত আহি পেলাই এতিয়া পাহাৰ লাইনত সিহঁতে মানে পাল্টি মাৰি পেলাই পৰিছে। আমিতো স্পট ডেড আমি দেখা পাইছোঁ। তাৰপিছত দেখা পাই পেলাই সিহঁতে আমি লগে লগ আমি চাৰি পাঁচজন লগত আমি মানুহখিনি গৈ পেলাই আমি সিহঁতক বচাব চেষ্টা কৰিছোঁ। সেইটোৱে আৰু। গাড়ীৰ ভিতৰত কেইজন আছিলে মানুহ? ভিতৰত সিহঁতে আছিলে চাৰি পাঁচজনমান আছিলে। তাৰপিছত এই স্পট ডেড মানুহখিনি, এই স্পট ডেডজন সি গাড়ীৰ ভিতৰত হেঁচা খাই আছিলে। আমি 20জনমান মানুহৰ লগত উঠাই পেলাই তাক বচাবলৈ আমি চেষ্টা কৰিছিলোঁ। তাৰপিছত এই ভেনত আমি পঠাইছিলোঁ তেখেতক। নিজে পাল্টি খাইছে? অ, সিহঁতে নিজে পাল্টি খাইছে। টাৰ্ণিঙত? টাৰ্ণিঙত। কাংথি যোৱা টাৰ্ণিঙত? কাংথি যোৱা টাৰ্ণিঙত। এনেই জানিব পাৰিম নেকি স্পট ডেড হোৱা নামটো কি আছিলে আৰু ক'ৰ পৰা হৈছিল? নামটো মইতো নাজানো, কিন্তু এনেই তাৰ ঘৰটো হাওৰাঘাট হয়। আমিও দেখা পাই থাকোঁ, কিন্তু তাৰ নামটো এনেকৈ চিনাকি নাই। সেইটোৱে আৰু। আপুনি এই এক্সিডেণ্ট হোৱাৰ পৰা কিমান ডিষ্টেঞ্চত আছে আপুনি? মই 15 মিটাৰ ডিষ্টেঞ্চত মই আছোঁ। আপুনি এই তাতে আছিলে আপুনি? তাতে আছিলোঁ মই। আপুনি দেখিছিলে? অ, সিহঁতেতো পাহাৰৰ পৰা এনেকৈ বহি আহিছিলে। মই যিটো বহি আছোঁ, মই তলত মই বহি আছিলোঁ। হয়। ঠিক আছে। সেইটোৱে। APHLC Central Committee Diphu LAC pen pini Jaipong ahithi along Krungtingsai amei kangnipon. Pini Paipai niphai 15 arni ingdeng 77 Independence Day arni pachetondunsi pini Diphu LAC lapen Langhin Constituency Jaipong ahithi along APHLC Central Committee atum pen Krungtingsai asai kangnipon. Bangso mei along kachetongdun APHLC Central Committee Diphu LAC meiphu Deuri Teron, Rajen Timung, Jirsong Ingti, Phuloni Constituency pen Rangsina Teron lapen penang an kethe kiding atum chetongdun. Lapen mei chengche aphrang India Independence Day alama sitame pangjarpon. Bangso amei along APHLC Central Committee meiphu Deuri Teron mei along lamthe jaipon. India adet ke pini abangke kejokvan mate Independence Day arnilo. Bonta Karbi Anglong abangke nonpu anta kejokvan kalilang pusi APHLC Central Committee meiphu Deuri Teron pen pherangke athengno ningjepon. Lapen adunthu kaningjepon lake Karbi Anglong pen Dima Hasao ke kejokvan kalilang. Pudam pulote ilitum India aso atum abangke chepasung seroi asonsi mandet. Atheke Sixth Schedule implementation peme nangjilang, Sixth Schedule area ke lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri sitame padopon. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council pen non jasemet prapjin pen law lapen rules kaselam nangji aphan. Athe hadak kedamtang sitame Dispur alongri along Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding atum aphan hang pen nangkipudun nanglitum 73 lo council kacharipon, bonta rules kaselamle lang pusi APHLC asong atum pen arjudun long puta ningjepon. Bonta non puta Karbi Anglong Autonomous Council pen ardi enponpe ajoksi Karbi Anglong abangke kejokvan kalilang pusi pini APHLC asong pen ningduk chepaklangpon. Langhin pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Pini Paipai 15 arni ke nelitum aphrang 10 tarik arnisi kedamtang tarik 10 arnisi nelitum LA, Diphu LA APHLC amei do nangji apotlo, sita chingvai parsiksi central pen ta isi program dolo. Lasi 15 August abangke constituency tinta lapen ke LA tinta host dunlap nangji, lasi aman pi nangji pu alam lo jo. Lasi nelitum ke hala LA executive abangke postpone detsi pini isi atarik hotdetlo. Lasi pini ke APHLC Diphu District LA Committee amei lo lapen ke dak Independence Day ta ke observe dunlo. Lasi nelitum anta inglong aso punoi jat punoi ta British pen kejok ke ningkan 77 le lo. Lasi nelitum ta aman pi. Sita isi nelitum sorkar aphan parju kangtung abangke nelitum India aso ahisap kejoklo tema, sita nelitum Sixth Schedule lapen inglong aso ahisap abang nelitum kejokvan avelang. Labangke sorkar aphan chiningrilo. Lasi nelitum aphan la Songbidhan along tokpi ateng pen nelitum aphan implement pipe, lapen ke election kethurji aron la longle patta kadokave anta nelitum aphan kado aron ateng pen nelitum aphan implement pipe pinlang sorkar atum. Lasi lason abang ke nelitum abang ke kejok ke chipu thekthedetpo, lasi nelitum ke ning duklo. Sorkar aphan chiningrilo, lasi la nelitum aphan la Sixth Schedule aron ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council chari long nangji, lapen non nelitum hai dokdok, lapen verdict pi dokdok, kehai tangte dolo, nelitum law kebonaiji aphan, paragraph 2 sub paragraph 7 apatta, lapen ke non ako puthot nelitum case pi tangte verdict nangle aphrangpo, lahai hui ta nelitum aphan Sixth Schedule aron pen pachari long peme nangji. Lalo pote nelitum ta kejok van pusi nelitum chipupo. Non ako ke nelitum India angkang le akhei atum do-an le jok van pu tame nelitum Longso atum kejok van bilang pusi nelitum ke ning duk chepaklang nangkokpo sorkar ahin pen. Pini nanglitum chingvai pon na ta LA pen lo kachetong. Na di, Diphu LA, LAC. Lapen kaprek kaprek. Kaprek mane dak kene lo he, dak constituency dolo, along throk, Diphu LA ke homosti throk mati. Dhansiri, Singhason, Langhin, Longthrok Phuloni, Lumbajong. Anke nelitum along vetlo, lasi LA lo. Longthrok homosti lapen ke anparta PS atum do, lapen ke kene dak youth atum, lapen women atum anta dolo dak. Lengsu arum abang ke. Dak dopetlo. Assam lapen Meghalaya adui ahoi nangkahumri Minister Pijush Hazarika. Nijang Karbi Anglong arlo Khanduli along Assam lapen Meghalaya a-border nangkahumri Pijush Hazarika pen arjir dingklui pen Assam lapen Meghalaya adui ahoi alamthe jut un-e pleng un-e ajok kedamtang chiklo jonni aphrang Shillong along kachingvai alamthe pini Paipai achiklo niphai 16 arni Khanduli along Assam Water Resources Minister Pijush Hazarika lapen Meghalaya Deputy Minister Inusma Bhalang Dhar atum pen chingvai chingsai pon. Bangso kachingvai along kachetongdun MLA Rupsing Teron, Nijang Karbi Anglong DC Krishna Barua, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Advisor Elwin Teron, Socheng MAC Headsing Rongphar, Chinthong MAC Abhijit Kro, Inglongpho KSA Maiphu Mirjeng Kro, IAS Officer, SP, Magistrate lapen ongdung kethe kiding atum chetongdun pen mei ardi pidun. Elwin Teron pen banghini Minister athengno Constitution 1951 Act aron adui ahoi kesomkang ateng nangji pusi ningje pon. Lapen Nijang Karbi Anglong mate Assam ahoi ke British ahut kepekkang atengsi border mate adui ahoi do nangji pusi ningje pon. Bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council pen kachotoidun representative alam arjudorde Meghalaya a Minister mate administrative atum lasi give and take policy alamthe chekroidundetlo ma puta rat atum pen Assam Minister Pijush Hazarika aphan rong asor lapen rat atum ning ingsamse pusi ningje pon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. চৰকাৰ, মানে আছাম চৰকাৰ আৰু মেঘালয় চৰকাৰ যিটো কমিটি, এটা ৰিজনেল কমিটি বুলি আছে, এখেতসকলে অহাৰ কাৰণে আমি আদৰণীয়, আমি ৱেলকাম কৰিছোঁ। আৰু বস্তুটো বৰ্তমান যে খান্দুলি যে চিটুৱেশ্যন চলি আছে, সেই সমস্যা সমাধান কৰিবৰ কাৰণে আহিছে। ইয়াৰ বেচিকেলি আমাৰ এই এখেতসকলে কৈছে যে বস্তুটো ইণ্টিগ্ৰেট হোৱাৰ কাৰণে গণ্ডগোল হৈছে বুলি কৈছে। কিন্তু আমি ডিটেইলছ কৈছোঁ যে অথনি এলভিন তেৰণে কৈছে যে বস্তু ইণ্টিগ্ৰেট কৰি দিয়াটো আমি মানে লিগেল, আমি লিগেলহে কৰিছোঁ, ইলিগেল নহয়। কাৰণ কি আমি এই যিটো কনষ্টিটিউশ্যন বাউণ্ডেৰী আছে, এই বাউণ্ডেৰী মতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং autonomous council integrate বনোৱাটো বা বঢ়াই দিয়াটো আমি নিয়ম আছে, সেই নিয়ম মতে আমি বনাইছোঁ। আৰু এখেতসকলে এটা কথা কৈছিলে zero point, zero point কথা কৈছে, জিৰ' পইণ্ট চাম বুলি ময়ো গৈছোঁ আৰু লগতে মিনিষ্টাৰ দুজনো গৈছে, বহুত অফিচাৰবিলাকহে গৈছে। মই তাতেই কৈছোঁ, এই জিৰ' পইণ্টটো হ'ল, এইটোতো বাউণ্ডেৰী ৰিলেটেড নহয়। এইটো বাউণ্ডেৰীটো, boundary zero point হয়, এইটোতো মানে NEC ৰাস্তাৰ জিৰ' পইণ্ট। ইয়াৰ পৰা তললৈকেতো কামপুৰ ডিভিজন, ইয়াৰ পৰা এইফালেতো জোৱাই ডিভিজন। এইটো জিৰ' পইণ্টটো not related for boundary point. এইটো only for the development, NEC development, এইটো জিৰ' পইণ্ট বুলি কৈছোঁ। এখেতসকলে এইটো কথা কৈ আছে বস্তুটো, এইটো কথা মই অথনি বাৰে বাৰে তাক কৈছোঁ আৰু কৈছোঁ। এতিয়া যদি কথা যদি ক'বলৈ যদি সুযোগ দিয়ে, আকৌ মোক ক'ম বুলি কৈছোঁ, কিন্তু তাত ক'লোঁ যে তাই নক'লে বস্তুটো সেইটোৱে কথা আৰু। কিন্তু এটা কথা আমি জানো যে আমাৰ দাবীটো সিহঁতৰ মাটি আমি লাগে আমি নকওঁ, কিন্তু সিহঁতৰ মাটিও আমি নালাগে আৰু আমাৰ মাটিও এক ইঞ্চিও আমি নিদিওঁ। যি গভৰ্ণমেণ্ট নটিফিকেশ্যন আছে, সেই নটিফিকেশ্যন মাজতে সীমাবন্ধনটো হওক, এইটোৱে আমি আহ্বান। ইয়াত বহুত মানুহ থাকিব, ইয়াতে খাচী থাকিব, কাৰ্বি থাকিব, নেপালী থাকিব, বহুত বেলেগ বেলেগ জনজাতি থাকিব। আমি একেলগে থাকিম, থাকি আছোঁ। আমি এতিয়াৰ পৰাই নহয়, তেতিয়া এই ব্ৰিটিছ দিনৰ এই স্বাধীন আগমুহূৰ্তৰ পৰা আমি ইয়াতে একেলগে আছোঁ আমি। বুজিছে নাই? আমি একেলগে আছোঁ। সেই কিন্তু আমি একেলগে থাকিম, একেলগে আমি জীয়াই থাকিম, ইয়াকে মিলা প্ৰীতি আমি থাকিম। কিন্তু গভৰ্ণমেণ্টৰ নটিফিকেশ্যন হোৱাৰ যিটো নটিফিকেশ্যন মতে বাউণ্ডেৰীটো হ'ব লাগে। আমি ইহঁতৰ মাটিটো আমি 1 ইঞ্চিও আমি নানো, আমাৰ এই মাটিও 1 ইঞ্চিও আমি নেৰোঁ, সেইটোৱে আমাৰ আহ্বান। ছাৰ, আৰু এটা কথা কৈছে যে এতিয়া পীযুষ হাজৰিকা আৰু আমাৰ যি মেঘালয়ৰ যিটো ডেপুটি CM, তেওঁলোকে বহি পেলাই এটা ৰিপৰ্ট পঠাব বুলি কৈছে আৰু এই ৰিপৰ্ট মতে কনষ্টিটিউশ্যন যিটো বাউণ্ডাৰী বুলি কৈছে, সেইটো আপোনালোকে যিটো থিৰাং কৰিছে, সেইটো হ'ব বুলি আপোনালোকে কিমান বিশ্বাস কৰে? না, বিশ্বাসটো কনষ্টিটিউশ্যনৰ কথাটো, সেইটোতো বিশ্বাস আৰু। কনষ্টিটিউশ্যন যিটো লিখিব, এইটোতো আপোনাৰ মোৰে সিদ্ধান্ত নহয়। সেই কনষ্টিটিউশ্যনটো আপোনাৰ চহী কৰাটো এনেই প্ৰেচিডেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াহে চহী কৰিছে, ইয়াৰ ওপৰ নাই আৰু, বুজে নাই? এই president of India মানে ভাৰতৰ ৰাষ্ট্ৰপতি মানে স্বাক্ষৰ কৰাৰ পিছত এইটোতো মানে আছাম গেজেট হ'ব। এই গেজেট নটিফিকেশ্যনটো আৰু ওপৰ নাই আৰু বস্তুটো। সেইটোতো আমি বিশ্বাস নকৰিলে কাকনো বিশ্বাস কৰিম আৰু? এইটোৰ পৰা এইটোৱে ৰিপৰ্ট হ'ব যে খান্দুলিৰ যি খাচীয়া লোকে মানে আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ মাটি দখল কৰিছে। এইটো ফাইনেল এটা গম পোৱা যাব আৰু ছাৰ, নহয় জানো? সেই ৰিপৰ্ট মতে। নহয়, বস্তুটো দখলটো দখল বুলি হেৰি নহয়। আমিতো সিহঁতৰ ইয়াত থাকিব নোৱাৰে বুলি আমি নকওঁ নহয়। থাকক, ইয়াতে থাকিম আমি, একেলগে থাকিম, বুজিছে নাই? কিন্তু মাটিটো যিটো নটিফাইড যিটো এৰিয়া অন্তৰ্গত যেতিয়া আমি সেইটো মতে আমি দাবী, আমি কৰি, দাবী নহয়, আমি কৰি আছোঁ যে এইটোতো আমাৰ এৰিয়াহে হয়। এইটোৱে কৈছোঁ।